Горнай оройуонуттан төрүттээх уустаах оҕо ыччат сылдьан дэгиттэр спортсмен, үтүөлээх тренер Илья Васильевич Павловка тустуу оскуолатын ааспыт, көҥүл тустууга Советскай спордун маастарыгар кандидат, самбоҕа СССР спордун маастара, Бүтүн Союзтааҕы турнир чемпиона, ыар холуобунай буруйдары арыйталаабыт дойду бастыҥ следователэ, СССР народнай депутата, СССР Верховнай Сэбиэтин чилиэнэ, ааспыт үйэ аҕыс тоҕус сылларыгар Саха сиригэр тустуу федерациятын салайбыт Макар Макарович Яковлев спорка сыһыарбыт тренеригэр Илья Васильевич Павловка махталлаах. Куба, Россия, Якутия. Алту этте ыллааха. Онно Илья Васильевич худьалаабыта, ырыы хуох, онно очолго ити сүбүөҥкэ да хуох, барыта бадараан суол. Ону харыйалааҕынан быһа киирэммит сууккаттан онтуга айаннааммыт, атыы кэлэммит. Ол биһи хаамабыт диэн сүүрүү курдук. Уу кээр хаппыгалаахпыт уонна оччолорго сүүрэ былаан курдук дэгэйэн айаннаан киирэммит ол ааманна международный тустууну көрөн турабыт. Мин холобура көрөн ол курдук успуорка туохтаах этим. Фанат курдук. Сахатын сиригэр тустуу федерациятын салайа олорон, Союз Россия таһымнаах улахан күрэхтэһиилэри тэрийэр көҕүлүүр дьаһаллары ыыппыта, СССР көҥүл тустуу федерациятын президиумун чилиэнинэн талыллыбыта, Дьокуускайга маастар нуормалаах турнирдар көҕүлэммиттэрэ, 1990 сыллаахха Дьокуускайга Россия чемпионатын көбүөрэ тэлгэммитэ, саха бөҕөстөрө Григорий Христофоров, Валерий Керемясов кыһыл көмүс, Никита Никифоров, Владимир Винокуров үрүҥ көмүс, Егор Алексеев, Анатолий Петров боруонса мэтээллэри ылаттааннар тахсыылаахтык тустубуттара. Тустууктарбытын куобахтаан аһатар этибит. Куобах бригадатын тэрийэммит хоту ыытаммыт куобахтатан, балыктатан, онно аҕаламмыт тустууктарбытын аһатар буолар этибит. Оннук эмиэ үөскээһи. Оччолорго били 10 сылларга олох ыарахан этэ. Бордукту да суох, туох да суох кэмигэр ол онно биһиги даже оннук түгэннэри бэйэбит тэрийэммит дьоммутун бригада тэрийэн куобахтатан, аҕалтан аһатан, балыктатан, аҕалан аһатан оннуктары тэйтилээппит. Онон үстэн үчүгэйдик кыттыһан үлэлээппит ити хайысхаҕа. Тоҕо ини подчерковать диэтэххинэ спорт министерствотын кытта ыкса сыһыаннаах буолуохтаах. Араас федерация буоллуҥнаҕын. Омук дойдуларын хамаандалара Дьокуускай көбүөрүгэр кэлиилэрэ үгэскэ кубулуйбута. Эмиэрикэ, Турция, Монголия, Чехословакия, Казахстан тустууктарын кытта матчевай хапсыһыылар дьон бохомтотун тарпыттара, Сахабыт сирин бөҕөстөрө бэккэ тустубуттара. Тохтотулла сылдьыбыт Николай Николаевич Тарскай бирииһигэр көҥүл тустууга республика чемпионатын ыытыы чөлүгэр түһэриллэн, дьоһун политическай хардыы оҥоһуллубута. Көҥүл тустуу буоллаҕына итилигэрдээх туруу, олоруу, итилигэрдээх гимнастика, акробатика барыта. Уонна толкуйуҥ суох буоллаҕына, төбөҥ куһаҕан үлэлиир буолла ыраах тустууга барбаккын. Улахан тустуук барар буоллаххына улахан организация наада. Олох четко организация. Уонна научная основа буолара буолуо. Коркин ити ити наукаҕа олорор. Коркин ити тустуу оскуолатын төрүттээһиҥҥэ условиятын оҥорууга Садриннаах ким буоллахта Постников. Олор улахан оҥолоохтор. Туох баар тутуутун, туох баар снарядтын оҥоруутун, туох баар условиятын ити Садриннаах. Ити кини дьолугар аньа улахан организатордар түбэһэннэр ити тустуу оскуолатын атаҕа туорбуттар. Макар Макарович Яковлев СССР депутатын быһыытынан дойду тустуутун тренердэрин кытта ыкса үлэлэһэн, Сахабыт сиригэр тустуу сайдыытыгар дьоһун кылаатын киллэристэ.